أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Allah-u Teala bize biz Ramazan'dan geçme nasip etti ve bu Ramazan'ın son cumasıdır. Bugünkü cuma. Bu Allah'ın lütfudur ki bizim aramızdan birçok kişi ibadet ettik, oruç tuttuk. Ama bununla beraber biz şunu da dikkate almalıyız ki sadece Ramazan orucunu tutmak veya ibadet etmek Ramazan'da biz hedefimize ulaşmış değiliz. Tersine Allah-u Teala bize nasihat etmiştir. Bize nasihat ederek bize daimi olarak benim kulum olacaksınız, benim ibadetimin hakkını ödeyeceksiniz buyurmuştur. İşte Allah-u Teala ise bize ibadete muvaffak kıldıysa, cemaatle namaz kılmayı bize nasip olduysa, nafileler kıldıysak, Kur'an-ı Kerim'i okumaya nasip olduysa, onu uygulamaya da nasip olduysa, işte onların vazifesi bunun arkasını sürekli olarak yapmak ve devam olarak bunları yapmaktır. Bu arada o zaman biz Allah'ın bize verdiği hedefe ulaşmış olacağız. Bu çağda biz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçek kölesine biat ederek biz bu yeniden bu söz verdik ki ve biz o sözü yerine getirmek için elinden geleni yapmaya çalışmalıyız. Bugün de bunu yapmalıyız. Ramazan'dan içinde kalan 2-3 gün var. Onda da bunu yapmalıyız. Allah'a dua etmeliyiz ki ey Allah bize Ramazan feyzinden dolayı gelecekte de hayır işleri yapmaya nasip eyle. Ramazan'dan sonra biz bu iyilikleri unutmayalım. Senin emrinle yaptıklarımızı biz unutmayalım. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mümini tanımlarken o bir namazdan diğer namaza kadar namazını bekler. Bir Ramazan'dan öteki Ramazan'ı bekler ki bunlar gelsinler ki ben bu esnada ibadet yapayım. Ve onlar beklerken o iyilik yapmaya devam eder. Bu esnada ufak tefek yanlışlık yapmış olursa o zaman Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki bu ibadetler onun günahlar için kefaret olur. İşte Ramazan nasıl önemliyse onun gibi her namaz ve her cuma da önemlidir. İşte Ramazan'ın son cuması bereketlidir. Sadece bu bereketli değil, her cuma bereketlidir. Biz Allah-u Teala vaadlen Mesih Aleyhisselam'ı gönderdi. Allah bize ona iman etmeyi nasip etti.
O bize bir sürü nasihate bulundu. Nasıl bizim Allah'ın kulu olacağımız, kulu olacağını olabileceğimizi söyledi. Nasıl gerçek ümmeti olacağımızı anlattı. İşte biz de onun nasihatlerimizi unutmamalıyız. O bir keresinde şöyle buyurdu. Ben birçok kere cemaate söyledim. Bana etmiş olduğunuz beyite güvenmeyin. Siz bunun gerçeğine varamayınca nicata kavuşamazsınız. Eğer bir insan sadece kabukla yetiniyorsa o özünden mahrum kalır. Eğer murit amel etmiyorsa o zaman mürşidin velayeti ona bir şey kazandırmaz. Ben falanca ermiş olana biyet ettim, ben Mesih Aleyhisselam'dan biyet ettim. Bunu demek yeterli değildir. Amellerimizle bunu desteklemedikçe biyet bize bir fayda sağlamaz. O dedi ki bunun bir örneğini söyledi. Dedi ki bir doktora gittiğinizde o size bir reçete yazıyor. Siz reçeteyi alıp böyle güzel bir şekilde bir yere koyarsanız bunun bir faydası olmaz. Ama o doktorun eğer faydalanmak istiyorsanız o zaman doktorun reçetesini olduğu gibi uygulamanız gerekiyor. Onun verdiği ilaçlarla tedavi olmanız gerekiyor. Ben Kiştiyen ismi bir kitap yazdım. Onu sık sık okuyun. Çünkü orada sizin için nasihatler var. Siz onu sık sık okuyunca ve oradaki nasihatleri uygulayınca ve hayatlarınızı ona göre değiştirince ki bu Allah ve Peygamber'in emirlerine uygun olacak. İşte bunlara siz bunu yapınca başarıya ulaşacaksınız. Ve size biyette faydalı olacak olan da budur. Allah-u Teala kad afla men zakkaha buyurmaktadır. Yani ki nefsinizi temizlese o hedefe ulaştı demektir. İşte bunu uygulayacak olursanız faydalı sizin lehinizde olacaktır. Bakın bir sürü hırsız var, zinakar var, kaba dayılar var, hırsız haydutlar var. Onlar hepsi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ümmetinden olduğu iddiasındalar. Ama acaba onlar bunu hak ediyorlar mı? Ümmeti olmayı hak ediyorlar mı? Kesinlikle değil. Çünkü ümmeti olan onun öğretisini tam manasıyla uygulamaya çalışan kimsedir. Eğer öğretisini uygulamıyorsa o zaman onun ümmeti değildir. Bu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem adını leke sürme çabasıdır. Böyle hareketlerle ümmetten olma iddiası. İşte biz amellerimizi İslam öğretisine göre yapmak zorundayız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunları öğretti ve bu devirde Mesih Maud Aleyhisselam bizim ilgimizi bunları çekti. Vadiler mesela şöyle dedi. Bu cemaate girdikten sonra bunun öğretisini uygulayın. Cemaate girdikten sonra sıkıntılar da gelir. Sıkıntılar gelmezse o zaman sevap elde etmek mümkün değildir. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de 13 sene sıkıntılar çekti. Siz bilmiyorsunuz onun o devirin sıkıntıların ne olduğunu siz bilemezsiniz. İşte biliniz ki sıkıntılar gelir. Mekke'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve onun ashabına o acı sıkıntılar gelmekteydi. O zaman Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sabır öğretti. Onun neticesine bakın. Bunun neticesi olarak düşman yok oldu. Siz göreceksiniz ki bu devrin şerlileri de bunlar da görülmeyecektir. Bunlar da yok edilecektir. İşte bugünlerde de durumlar böyledir. Allah-u Teala bu cemaati bütün dünyaya yaymaya kesin karar vermiştir. Siz bugün azsınız
Onun için size eziyet veriyorlar. Ama siz çoğalınca bunlar kendiliğinden bunları vazgeçecekler. Peygamberlerin cemaatlerinin tarihi böyledir. Allah dileseydi bunlar size sıkıntı vermezdi. Ve bunlar dünyaya gelmezdi. Ama Allah-u Teala bunlar, bu bahaneyle ve bu vasıtayla size sabır öğretmek istiyor. O bu zalimlerin ellerini durdurabilir ama o bunu yapmamakla bizi de denemek istiyor. Bizim içimizdeki sabır ve Allah'la olan bağımızı denemek istiyor. Acaba sadece Ramazan'da mı bizim ibadetlerimiz Allah içindir? Acaba biz bu öğretiyi hayatın bir parçası haline getirmek istiyor muyuz, istemiyor muyuz? Eğer bizim hedefimiz bu değilse o zaman biz bir şey değiliz. Eğer biz bunları uyguluyorsak, bu öğretiyi uyguluyorsak ve sabır ile Allah'ın rızasını razıysak, dualar ediyorsak o zaman Allah-u Teala düşmandan bizi koruyacaktır. Kendiniz göreceksiniz. Allah-u Teala bu sıkıntılardan sizi koruyacaktır. Sabır bir ibadettir. Pardon. Sabır bir ibadettir. Sabır edenle ilgili Allah-u Teala şöyle diyor. Onlara hesapsız ecir bulacaklardır. Sayısız ödüller verileceklerdir. Bu ecirler sadece sabır edenler içindir. Diğer ibadetler için böyle söz verilmemiş Allah tarafından. Bir insan bir cemaat içinde hayat geçirince ve sıkıntı gelince o zaman hamisi olanı ona destek çıkar ve ona sıkıntı vereni yok eder. Yani Allah-u Teala bir gün onlar yok edecektir. Bazı insanlar sabırsızlık gösterirler. Pakistan'da çok acı verici sıkıntılar var ama Allah-u Teala bize sabır öğretiyor. Bizden bunu umuyor. Biz sadece bu Ramazan'da sadece bu Ramazan'da dua etmemiz yeterli değildir. İşte bu dualar, bu yaptığımız hayırlı ameller hayatımızın daimi bir parçası haline gelirse bizim için iyi olacaktır. Allah Mesih diyor ki Allah-u Teala bizim cemaatimiz Allah'ın himayesindedir. Sabır gibi bir şey yoktur. İşte Hazır diyor ki bu sözler aklımızda tutarsak o zaman biz hep ilerleyecek ve düşman bizim hedeflerimize hiç engel olamayacaktır. Ancak bunun şartı amellerimizin iyi olmasıdır. Allah'ın rızası için olmasıdır. Bir yerde şöyle diyor. Siz dünya meyil olmayın. Allah'a yönelin. Allah'a yöneldiğinizde göreceksiniz ki o sizin için kolaylıklar sağlayacaktır. O takva için şöyle nasihat etti. Tarih gösteriyor ki gerçek Müslüman ilk günlerinde sabır etmek zorunda kalır. Ashab-ı kiramda yaprakları yiyerek bir zamanını geçirdiler. Ekmek parçası bile bulamıyorlardı. Allah-u Teala birisini hayrına istemeyince kimse hayır yapamaz. İnsan takvalı olunca Allah-u Teala onun için kapılar açar. Bu sizin hayali düşüncenizdir ki insanlar sizin için bir iyi bir şey yapacaklardır. Ama eğer Allah-u Teala size hayrın dokunmasını istemiyorsa insanlar size iyilik yapamazlar. İyilik yapmak için Allah'a yönelmeniz gerekir. Onun rızası elde edince ve biz takvaya yönelince Allah'ın lütuf kapılar bize açılacaktır inşallah. Bunun için Allah'a gerçekten iman edin. Her şey bununla elde edilecektir. Allah-u Teala men yettakillah yec'allahu mahraca buyurmaktadır. Ve yerzakhu min haysu la yahtesib.
मन यत्तक़िल्लाह यजअल Yani kim Allah'a takva edinirse Allah-u Teala onun için bir kapı açacaktır. ला यातसिब Ve ona onun hiç ummadığı yerden rızık verecektir. जो अल्लाह ताला का तक़वा इख्तियार करे अल्लाह उसके लिए Ona onu hiç ummadığı yerlerden ona kolaylık sağlayacaktır. ख्याल भी नहीं होगा İşte biz de eğer hayatımızı başarılı kılmak istiyorsak o zaman bunu unutmayalım. बस ये बात Eğer biz याद रखनी चाहिए eğer biz Ramazan'dan feyizlenmek istiyorsak o zaman bunları uygulamak zorundayız. Mesela diyor ki kul haklar konusunda birbiriyle oturun. Birbirini ne kadar seversiniz o kadar Allah-u Teala da sizi sevecektir. मोहब्बत करोगे Görünürdeki zahiri ibadetler तुमसे मोहब्बत करेगा sade yetmez. İnsanlar बात नहीं gerçek kul haklarını ödemek zorunda değiller. Yüce ahlak sergilemek zorundadır. Ufak tefek şeylerden dolayı अब ये जरूरी ve ufak tefek meselelerden dolayı ihtilafları abartmamalıyız. Onları sonlandırmalıyız. छोटे छोटे झगड़े Sevgiyle biz birbirimizle geçinmeliyiz. Biz bunu yapacak olursak Allah-u Teala'nın lütfu yağmuru yağacaktır. और मोहब्बत और प्यार की O başka bir yerde şöyle buyuruyor. हम ये करेंगे Bizim cemaatimizin gerekli olan şudur ki o bu kötü zamanda ki bu zaman burada her tarafta dalalet ve kötü rüzgarlar esmektedir. जबकि हर तरफ जलालत Takva edinin. गुमराही की हवा Bugünlerde bakın her yolla sapıtmak istiyorlar. Her türlü medya जो ve her türlü çaba, गुमराही की तरफ ले her türlü medya bu iş için var ve her türlü çaba gösterilmektedir. दिया हर किस्म का Dünya insanoğlunu gaflete sokmak için ve Allah'tan uzaklaştırmak için çaba göstermektedir. बुराई और जलालत İşte böyle bir vakitte bizim yapmamız gereken bizim ले जाने के लिए Ahmediler ki biz diyoruz ki biz dini tecdidi için İslam'ın yeniden canlanması için Mesih-i Mevud Aleyhisselam'a iman ettik diyorlar Ahmediler. O zaman bizim işimiz bu tür şeylerden uzak durmaktır. Herkes düşünmeli. Ben ne kadar genç ve yaşlı herkes düşünmeli. Erkek, kadın, çocuk herkes düşünmeli. Bu tür kötülükten ne kadar uzak durduğunu düşünmeli veya uzak durup durmadığını düşünmeli. Mesela diyor ki दुनिया का ये हाल Allah'ın emirlerini insanların umurunda değildir. Dünyaya çok meyillidirler. Dünya ve dünya işlerine çok meyillidirler. कुछ नहीं फिर İşte bizim de düşünmemiz lazım. Acaba biz nedenli dünyaya meyilliyiz? हम अपने अंदर का Bazen biz namaz kılmayı unuturuz dünyadan dolayı. Bazı insanlar cumaya gelmezler. Bazıları diğer hayır işlerini geride bırakırlar. Kendi hakkını elde etmek için başkasının hakkına önü çiğnerler. İşte bunu yapan insan Allah'a sizi yaklaştıramaz. Bunu yapan insan Rabbine yaklaşamaz. ताला का कुर्ब दिलाने Bir taraftan biz Ramazan'da dua ediyoruz. Allah bizim ihtiyacımızı karşıla. Bize hayır ve iyilikle yapmaya nasip eyle. Ama biz bunu istiyorsak o zaman Allah-u Teala'nın buyruklarına uygulamak zorundayız. Çaba göstermek zorundayız. Dünya düşkün olan insan dünyada bir zarar görünce çok zarar verir. Ağlar, sızlar. पड़े हुए लोग हैं Ve dünyadaki zarardan korunmak için तो बहुत ज्यादा शोर मचाने लगे Allah hakkını çiğner. रोने चिल्लाने लग जाते हैं और दुनिया के नुकसान से बचने Dünyanın zararını istemez. Ama Allah hakkını çiğnemek onun umurunda bile değil. Allah'ın emirlerini umurunda değildir. İnsan kul hakkını ödemiyorlar. Yalan, dalan, mahkemelik olurlar. Ve yalan deliller ve şahitlikler getiriyorlar. Avukatların demeleriyle yalan dolan şeyler söylüyorlar mahkemelerde. Yalan şahitlerini, sahte şahitlerini de mahkemeye sunarlar. İşte bunu yapan insanı Allah-u Teala nasıl destekleyebilir? Eğer biz Allah'ın desteğini istiyorsak o zaman biz hayırlara yönelmek zorundayız. Allah'ın emirlerini uygulamak zorundayız. जरूरी है कि हम फिर नेकियों İşte
zayıf o अल्लाह हुक्मों पर अमल करने की भी işte फरमाते हैं कि iyi durumda olmayınca insan Allah'a yöneliyor. कमजोरी है अल्लाह ताला Ama biraz iyi hale gelince ve kolaylık olunca Allah'ı unuturlar फिर झूठ और गुनाह के ve kendilerine kolaylıkları nasip eden ve önceki kötü durumlarını iyi duruma değiştiren Allah Teala olduğunu unuturlar. Allah'a şükreden insan पहले जो हमारी हालत onun haklarını ve kul haklarını ödemeye çalışır. गुजारी तो यही है कि हम उन नेकियों को जारी रखें और अल्लाह और उसके बंदों को हक हसब करने की कभी कोशिश न करें जो हमारी İşte başkasının hakkını çiğneyen insan gerçek takvadan mahrum insandır. Masih Musa diyor ki eğer bir insanda gerçek takva varsa o böyle şeyler yapamaz. सच्चा तक O şöyle buyuruyor ऐसी हरकतें इंसान कर ही नहीं सकता। hadislerde हमने फरमाया कि बहुत सी um, हिस्सा हदीस में bazı insanlarda और बरकत भी हैं मगर दिल amel yok. ईमान Hadiste çok bereket vermesin diyor ama işte hadiste çok bahsederler ama amelden yoksunlar. बातें तो करते हैं हदीसों की और कुरान की Masih Musa diyor ki Allah-u Teala beni bu durumların yeniden canlanması için beni gönderdi. Allah-u Teala meydanın boş olduğunu, sahanın boş olduğunu görünce bunun boş kalmasını istemedi. रूहियत के तकाजे Onun için Allah-u Teala bunu dolduracak olan diri müminler yaratmak için bir cemaat kurdu. अल्लाह ताला एक नई कौम जिंदों की पैदा İşte biz de elhamdülillah Masih Musa'nın biyetine girerek biz yeni bir millet olduk, yeni bir kavim olduk. Onun için bir takvanın öğretisini üzerinde takva öğretisini uygulamak zorundayız. Masih Musa diyor ki takva sadece dille elde edilemez. Şeytan eğer diğerlerini kandırıyorsa takva sahiplerini de kandırır. Onun örneği şuna benziyor. Eğer bir yerde bir tatlı varsa oraya bir sürü karıncalar gelir. आपने मिसाल दी है जैसे जरा सी शीरीनी रख दें तो बेशुमार चींटियां इस पर आ जाती हैं İşte şeytanın मीठा रखा हो कहीं चीनी रखी günahları da böyledir. İnsanın zaafları da böylece belli olur. शैतानी गुनाहों का है और इसी से Kendisinin çok takvalı olduğunu zanneder. मालूम होता Halbuki şeytan oraya saldırır. Ve o zaman nedenli takvalı olup olmadığı ortaya çıkar. Ve insan anlar ki ben henüz şeytan takvalarından kurtulmuş değilim. Allah-u Teala hiç dileseydi insan böyle zaafa düşmezdi. İnsan birazcık iyilik yapınca kendini takvalı zanneder. Bu gerçek takva değildir. जरा सी किसी ने कोई नेकी की वो समझे कि मैं तकवा पर अमल करने Bu şeytanın saldırdığı takvadır. की तकवा नहीं है ये ऐसा तकवा है इस पे शैतान हमले करता है Yani इसी तरह tatlı bir şeye karıncaların geldiği gibi şeytan da takva sahibine gelir. इसी तरह शैतान भी इसको भड़काने के लिए हमला Ama şeytan onun kafasına sen çok takvalısın diye bir düşünceyi sokar. Böyle olunca insanın iyilikleri zayi olur. बस आपने फरमाया İnsan पर चलने वाला her takitin kaynağı Allah'ın olduğunu öğrenince ve hiçbir peygamber veya evliya ona takat böyle bir güç veremez. Bilincinde olan insan şeytan hamlesinden saldırılarından korunur. Allah ve Allah'ın peygamberleri destek verirler. Onlardan insan feyzlenir. और नबी और रसूल भी इसी तरफ ले जाते हैं İnsan और यही ताकत desteğini istiyorsa, insan Allah'ın desteğini istiyorsak o zaman dua yönelin, namaza yönelin. दुआ से काम लिया जाए Şeytan insanın bu işlerde zayıf kalmasını istiyor. Çünkü insan o biliyor ki insan ne kadar kendini düzeltebiliyorsak
namaz vasıtasıyla kendini düzelteceksin. İşte insanın bu hedefe ulaşmak için temiz olmak şarttır. Arınmak şarttır. Namaz kılmak şarttır. Ama eğer insan içinde pislik de varsa şeytan onun içine girer. İşte bize bu Ramazan'da bazı ibadetlere yöneldiysek bunu daimi olarak yapmak zorundayız. İbadete yönelmek zorundayız. Öyle bir süslenerek yapılan ibadet, Allah'ın hukuklarını ödeyerek yapılan ibadet içinde riyakarlık olmayan bir ibadet. İbadet böyle olunca insan şeytan hamlelerinden, savaş saldırılarından korunur ve Allah'ın sığınağı altında olur, içinde olur. Masih Musa diyor ki takvalı olmak için gerekli şudur: zina, hukukların telfi, hakaret, cimrilik, düşük ahlaklardan uzak durup insan faziletli ahlaklarda ilerlemeli. İşte insanın bu kalın günahlardan kurtulmak ve ince ahlakı, ince iyilikleri işlemesi şarttır. Kötülüklerden uzaklaştırıp iyiliğe yönelmek asıl olandır. Kötü ahlakı terk edip güzel ahlaka sahip olmak. Bu aslında takvadır. Sadece kötülükten uzak durmak takva değil. Tersine kötülükten uzak durmak ve bununla beraber iyilikleri işlemek bu takvadır. Sonra hayır veya iyilik nelerdir? Bunlardan birisi insanlara ahlaklı davranmak, onların sancılarını paylaşmak, Allah'a gerçekten vefalı olmak ve hizmetlerin mahmud makamlarını aramak. Allah'ın sevdiği işleri yapmaya çalışmak. İşte bunu yapan insan muttakidir. İnsanda bunlar olunca insan takva sahibi olur. İnsanlar böyle olunca Allah onlara velileri olur. Allah Teala la khawfun aleyhim ve lahum yahzanun buyurmaktadır. Yani üzerine ne korku olacaktır ne de huzun gelecektir onlara. Başka bir yerde Allah Teala şöyle diyor: ve huve yetevelle salihin. O takval olanlara kefildir. Bir hadiste göre Allah Teala onların eli olur ki onunla tutarlar, gözü olur ki onunla görür, kulağı olur ki onunla dinler, ayaklar olur ki onlar yürürler. Başka bir hadise göre benim evliyama düşman olana savaş açarım diyor Allah Teala bir hadiste. Kim Allah'ın evliyasına saldırıyorsa Allah Teala o bir aslan gibi düşmanına saldırır. Allah rahmet diyor ki böyle gelir. İnsan adımını Allah'a doğru atınca Allah-u Teala doğru atınca Allah-u Teala da ona doğru adım atar. Allah rahmeti herkese olur ama kimi Allah rahmeti inerse onun için bir nişane olur. Ve bu manada en çok bu nişaneler Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem için gösterildi. Kafirler onu öldürmek istediler. Diğer entrikalar çevirdiler ama hiçbirisi başarıya ulaşamadılar.
İşte kendi kalbinizde Allah sevgisini besleyin. Ve bunu elde etmek için namazdan daha güzel bir şey yok. जारी रखो और इसके लिए नमाज से बढ़ Allah indinde kendi और कोई शय नहीं। iyiliklerini असल चीज यही sunun ve onun ibadetinin hakkını ödeyin. Ve en güzel bunun yolu ibadeti namazdır. İşte biz Ramazan içinde ibadetler yaptık, hayırlı işler yaptık. İşte daimi olarak bunu hayatımızın parçası haline getirelim. Bunsuz bizim अल्लाह ताला की रहमत को जज्ब hayatımız bir şey değildir. Masih Masam diyor ki oruç senede bir gelir. Zekat ete mal zengine düşer. ज़कात साहिब माल को देनी पड़ती है जिसके पास माल Ancak namaz वाजिब है। हर एक her durumdaki insana farzdır. İster bir zengin, ister fakir. हैसियत के आदमी को 5 वक्त अदा करनी। Onun için bunu hep eda edin, onu zayi etmeyin. बड़ा हो छोटा हो उसने नमाज अदा Ve bu inançla durun ki siz ki ben ख्याल से पढ़ो। en güçlü birisine duruyorum. O istese ज़्यादा हो तो अभी कबूल hemen benim durumumu değiştirir. पुख्ता ईमान होना चाहिए। Ve benim duamı kabul eder. मैं खड़ा हूँ ऐसी वाला हूँ Dünya hükümranlar hazinelere muhtaçtır. Onlar hazinelerin boşalacağından konusunda endişeli olurlar. तो खजानों के Hazineler gelir इनको फिक्र होती है कि खजाना खाली ना हो जाए। ama खाली का इनको फिक्र लगा रहता biz है। खजाने fazla harcarsak bunlar boş olurlar bu hazineler. फिक्र होती है İşte bugünlerde olduğu gibi batıl dünyası kendine hiç tükenmeyen, bitmeyen bir zenginlikler kendisinde olduğunu zannediyordu ama bugün onların durumu kötüdür. Her ülkenin ekonomisi kötüye gidiyor. बड़े बुरे हालात Dolar düşüyor, sterlin düşmek zorundadır ve her tarafı fesat meydana gelmektedir. Onun için bunlar çok endişelidirler. Onun için birçok yasaklar getirmektedirler. Ancak bunun tersine Allah'ın hazinesi hep doludur. İnsan onun önüne durduğunda sadece eksik olan yakin ve kesin iman ve yakindir ki Allah bütün güçlere sahiptir. Onun hazineleri hep dop dolu ve dop dolu kalacaktır. İşte bu yakin, bu iman olursa ve bu yakinle o Allah'tan istiyorsa o zaman Allah Teala onun duasını kabul eder ve ona o hazinelerden verir. फिर अल्लाह ताला में ताकते हैं कि वो कबूल O bir semi, bir alim ve kadir hastası zatının onda durduğunu iman ederse कि मैं एक समी अलीम और खबीर और कादिर हस्ती duası kabul edilir. Ama eğer o umutsuzsa o zaman ona fayda sağlamaz ama eğer büyük imanla ve tevekkülle dua ederse o zaman sonucunu görecektir. Allah'ın lütufları ona inecektir. Allah-u Teala onunla bağ kuracaktır. İşte bu yola biz koyulmak zorundayız. और खुद खुदा भी मिलेगा Biliniz ki zalim ve fasığın duası kabul olmaz. जिस प्रकार बंद होना चाहिए। Eğer bir oğul babasının sözünü dinlemiyorsa, babası umurunda değilse, o zaman babasının umurunda da öyle bir evlat olmaz. Eğer Allah'ın emirleri bizim umurumuzda değilse, o zaman Allah-u Teala bize neyi umursasın? जमात को चाहिए İşte कि खुदा ताला से सच्चा तवक्कुल Mesut diyor ki ben işte अपनी ईमानी ben bunlar için geldim. Ben sizi Allah'a yaklaştırmaya geldim. İşte biz de işte iyiliklerimizde ilerlemeye ve Allah'la bir bağ kurmaya hedeflenmeliyiz. İşte cemaatin ilerlemesi ve gelişmesi ve kalkınması bununla olacaktır. और यही हमारी İşte bütün zorluklardan ve sıkıntılardan bizi koruyacak olan bunlardır. फायदा देने वाली चीज़ है। Ve cemaat inşallah bununla ilerleyecektir ve ilerledikçe Allah'ın vaat ettiği makama gelecektir. तरक्की करते करते O şöyle diyor Masih Masa'nın işlerinden birincisi आपने फरमाया Allah'ın Resulullah zamanında gösterdiği nişaneler, mucizeler
şimdi de göstermeye devam ediyor. उसी तसलसल में Böylelikle Allah-u Teala bizim dualarımızı kabul ettiğini göstermek istiyor ve दिखलाता चला जाए, o duamız icabet ediyor. ये साबित करे कि अल्लाह ताला हमारी दुआओं को सुनने वाला है Bunu ikinci amacı और हमारे Allah ile kul arasındaki bir bağın olmasıdır. शान दिखा रहा है। खुदा ने फरमाया कि दूसरा मकसद वो ये है कि खुदा Bir fiil Allah'ındır, yani bir eğilim Allah tarafındandır. Yani o Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e vaat ettiğini veriyor. एक तो फेल अल्लाह ताला का है, फरमाया कि एक Ama ikincisi biz sorumlu tutup Allah'ın indinden सल्लल्लाहु ki biz ona teşekkür edenlerden olalım. Onun ibadetin hakkıyla yapanlar olalım. İmana hakkıyla ilerleyenlerden olalım. Böyle olursa biz Allah'ın lütuflarını elde edenlerden olacağız. में तरक्की, Ve biyetin hakkını ödenlerden olacağız. तो फिर अल्लाह ताला के फजलों को हम हासिल करने वाले होंगे, Bizim cemaatimiz, हक अदा करने वाले होंगे, जो हज़रत मसीह मौला bizim cemaatimizin Allah'ın imanında ilerlemeye ihtiyaçları var. बढ़े, अल्लाह ताला पर सच्चा यकीन, İyi amellerde gafil olmayın, tembel davranmayın. Bunu yaparsanız abdest almak ve zor gelir. Eğer iyilikte de ilerlemek için bir yarış yoksa o zaman bizimle bir ilişki, bizimle o zaman bağının bize biat etmenin faydası yok. Eğer sizde अपने आप में eğer sizde ibadet için bir coşku yoksa, güzel ahlak için bir coşku yoksa o zaman benim biyetimin faydası yok. Benim cemaatime giren benim öğretimi kendisine destur olarak koyan insan benim cemaatimdendir. Ama eğer birisi biyet edip onu öğretimi uygulamıyorsa o benim cemaatimden değildir. Biliniz ki Allah-u Teala bir gaye için, belli bir gaye için bu cemaati kurdu. Ve bir insan eğer sadece sözle hamd ise ona bir zaman gelir ki o şanssızlığından dolayı cemaatine ayrılır. Onun için amellerinizi bu öğretiye uygun yapın. Ameller अपने अमाल को इस तालीम करो, kanatlar gibi ve amel olmadan, yani bu manevi kanatlarınız olmadan siz manen uçamazsınız. Tıpkı जहाँ परिंदे उड़ते हैं हवा में परों से, kanatsız kuş gibi olursunuz. Kanat olmayan kuş uçamaz. रूहानी खुदा दर्जे बुलंद करने के लिए ज़रूरी हैं। İnsanın eğer bu amelleri yoksa o zaman o kanat, bu manevi kanat olmayınca o hiç böyle को हासिल नहीं कर सकता। uçamaz manevi alanlarında. फरमाया कि परिंदे İşte kuşlarda उनमें अकल होती है, अगर वो अकल और फहम bir kendi işleri için bir fehim vardır, bir akıl vardır. Eğer onlar bunu yapmazlarsa Allah'ın onlara verdiği işini yapamazlar. अगर फहम ना हो, Arı da öyledir. Allah-u Teala arı yapmak için onlara belli bir akıl verdi. इनका पहले बहुत इस्तेमाल होता İşte aynı şekilde güvercin var. Onlar ne kadar aralarında uzaklara mektup götürenler vardır. Ama onun için insan fehim işlemeli ve ilk olarak benim yapacağım iş Allah rızası için mi değil midir? Bunu incelerse ve ondan sonra harekete geçmesi lazım. Ellerini kullanması lazım. Yani harekete geçmesi lazım. है, फिर हाथों से काम लेना जरूरी Birincisi Allah için yapıyor bu hayır işler. है। अमली तौर पर अपने हाथों को हिलाना Bu Allah'ın emrine göredir bu. करे कि नेकी Ondan sonra onu uygulamalı. Gevşek davranmamalı. Tembel davranmamalı. के मुताबिक हैं कि नहीं, Tabii ki öğretinin doğru olması önemlidir. हाँ ये देखना जरूरी है कि İnsan bazen ahmalıktan dolayı ya başkasının bir yalanından dolayı veya kandırmacısından dolayı insan öğreti konusunda bir yanılgıya düşer. शैतान धोखा दे जाता है बहुत दफा, İşte bir amdinin amellerini समझना
amellerini düzeltmeli ve Allah'ın yakın olmak için çalışmalı. Önce düşünmeli, incelemeli, dua etmeli ve sonra hedefe ulaşmak için çaba göstermeli ve hedefte Allah'ın rızası olmalı. Biz bunları uygulayınca Mesih Maud Aleyhisselam biat edenlerden ve onun hedeflerini ulaştıranlardan olacağız. Mesih Maud Aleyhisselam bir yerde ibadet seviyelerini, standartlarını yükseltmek için şöyle buyurdu. Allah sevgisinden tam pay alın. Gerçek tevhid böylece kökleşecektir. Siz bir yerde biz Allah'ı seviyoruz. Onun tevhidini biz kökleştirmek istiyoruz dediğinizde Allah'a indiğine varmanız, orada yalvarmanız gerekir. Bunu yapınca siz ancak onun öğretisini yayınlardan olacaksınız. Allah sevgisi ne demektir? Bu kendi anne baba, eşiniz, çoluğu çocuğunuz, işiniz, her şeyden Allah'a üstün tutun. Allah Teala diyor fazkurullah ka zikrekum abakum avşada zikra. Yani Allah'a atalarını andığınız gibi anın. Yani bundan bile fazla muhabbetle onu anın. İşte burada çok dikkat edilecek bir şey var. Allah-u Teala siz Allah'a baba deyin demiyor. Tersine şunu anlattı ki Hristiyanlar gibi bir yanılgıya kapılmayın. Ve Allah'a bab denmemeli. İşte birisi peki babadan daha az mı Allah'ı sevelim? Onun için Allah Teala aşağıda zikra. Bu atalardan daha çok onu anın dedi. Asıl tevhidi kökleştirmek için Allah sevgisinden tam pay almanız lazım. Ve siz amelde kamil olmayınca size bu pay verilmez. Eğer bir insan sadece şeker dese ağız tatlanmaz. Sadece tatlı baklava demekle insanın diliğinde bir tatlı tadı gelmez. Yani bunun gibi Allah-u Teala'nın tevhidini sadece dille ikrar etmeniz ve onunla sevgi de sadece sözde olsa onun bir faydası yok. İşte Allah-u Teala amelimizi istiyor. Yani bu demek değil ki dilin ikrarı bir şey değildir. Ben demek istiyorum ki dil ikrar edecek ama bunun amel de onu ispatlayacak. İşte İslam da budur. Allah-u Teala bu gaye için beni gönderdi. İşte kim bu pınara yaklaşmıyorsa Allah'ın bu gaye için yaptı bu pınara yaklaşmıyorsa o bir şey kazanamayacaktır. Allah-u Teala'nın öğretisini yaymaya çalışın. Ve hayatınızı size vakfemişsiniz gibi yapın. Ve Allah için hayatını Allah için olduğunu ispatlayın. İşte hayatınızı bu gayesini anlayın. Biz sadece dünya kazanmayacağız. Tersine Mesih Musa'nın beytine geldikten sonra Allah'ın tevhidini dünyaya kökleştirmek için onun yayılması için biz çabalayacağız. Burada düşünürsek her Ahmedi bu hedefe ulaşmak için çabalayacak. Dünyayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bayrağı altına getirmeye çabalayacak. İşte bu Ramazan'da biz ibadete yöneleceğiz diye söz verdik.
biz iyilikler yapacağız. Güzel ahlak göstereceğiz. Allah'ın tevhidini yayacağız. Bunun için biz çaba da göstermek zorundayız ve bu çabaları sene boyunca sürmeli. Bu sene boyunca devam edince biz hedefimizi elde edebileceğiz. Eğer bu yoksa o zaman Allah ve Peygamber emrini uygulamak için biz Mesih Mesih'e biat ettik. Onun bir faydası olmayacak. Ve o zaman Mesih Mesih'le ilişkili olmakla verilecek olan biz feyizlerden feyizlanamayacağız ve biatten istifade edemeyeceğiz. Eğer biatten sonra içimizde özel bir değişiklik olmalı. Bu Ramazan'da biz hangi iyilikler kazandıysak hayatımızın parçası haline getirelim onu. Mesih Mesih bir yazı şöyle diyor. Dünyadarlar gibi olursanız hiçbir fayda elde edemezsiniz. Siz benim elim üzerinde tövbe ettiniz. Benim elim üzerinde tövbe etmek bir ölüm ister ki böylelikle siz yeni hayat verilsin. Benim biyetimle ilgili Allah-u Teala kalbin ikrarını ister. Kim gerçekten günahlardan tövbe ediyorsa Allah gafur ve rahimdir ve onun günahlarını affeder ve o anneden karnından yeni doğmuş gibi olur. Eğer bir köyde bir takva varsa Allah-u Teala ondan dolayı bütün köyü kurtarır. Bir azap gelse Allah-u Teala onu bir şekilde kurtarır. İşte bunun yani bugünkü durumlar içinde bugün kötü durum dünya için kendinizi kurtarmak için, nesillerimizi kurtarmak için, dünyayı kurtarmak için, tevhidi yerleştirmek için çabalayın. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme onları Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sancağı altına getirmek için çabalayın. İşte bunun için de daimi bir ve kalıcı bir değişiklik meydana getirmek zorundayız. Ve bunun için bir dua etmek zorundayız. Ki biz dünyada ve kendimizi koruyabilelim. Dünya hızlı bir şekilde tehlike doğru gidiyor. Allah dilese onların kalplerini değiştirmeye kadirdir. İşte eğer bir mukadderse, eğer bir felaket, bir helak mukadderse Allah Teala müminleri bundan korusun. Ama bunun için bizim kendi amellerimizi Allah'ın lütfunu çekecek şekilde olmalı. Biz bunun amellerimizi ve ibadetlerimizi nasıl diri tutmak için biz çaba göstermeliyiz. Biz nasıl dünyaya helaktan koruyacağız, ibadetlerimizi koruyacağız. Bunu da düşünmeliyiz. Ve bizim için de böyle şeyler olunca biz Mesih Aleyhisselam'ın biyetin hakkını ödeyenlerden olacağız. Allah bize biyet haklarını ödeyenlerden kılsın. Bize rahmet ve bereketlerinden başlasın. Ve bizim gelecekteki Ramazan'dan kalan günler ve bizim gelecek Ramazan'a kadar bizim bir ibadet haklarını ve onun kul haklarını ödeyenlerden olacağım. Allah bize bunları muvaffak kılsın. Elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udhu billahi min şeruri enfusina
ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر